Кӗрешме кӑна мар, хӳтӗленме вӗрентет. Раҫҫейри самбо спорт тӗсӗ тӗвӗленнӗренпе кӑҫал 80 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласа Чӑваш Енри чи вӑйлӑ 13-14 ҫулхи спортсменсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Кун пирки Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Самбопа туслисем паттӑр та хӑюллӑ. Унпа кӑсӑкланакан хӑйне кӑна мар, ҫывӑх ҫыннисемпе тус-юлташне те хӳтӗлеме пултарать. Ҫакна кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем аван пӗлеҫҫӗ. Кӗрешӳ хӗрӳ иртрӗ. 280 ытла хӗрпе каччӑ медальсен 10 пуххине ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртура ялсенчен килнӗ ҫамрӑксем те чылайӑн пулчӗҫ. Ҫакӑ республикӑра самбо аван аталаннине кӑтартать. Паян чылай районпа хулара асӑннӑ спорт тӗсӗн секцийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче ӑмӑртусем йӗркелеме, тренировка ирттерме, сывлӑха ҫирӗплетме пӗтӗм майсем пур. Ачасем ҫапла пӗчӗкренех кӗрешӳ вӑрттӑнлӑхӗсене туптаҫҫӗ. Унтан вара ӳсерехпе район, республика, Европа, тӗнче шайӗнчи чемпионатсене те хутшӑнаҫҫӗ. Республика чысне хӳтӗлесе малти вырӑнсем те пӗрре мар ҫӗнсе илеҫҫӗ. Сӑмах май, Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та самбо енӗпе спорт мастерӗ. Унӑн хушӑвӗпе ҫитес ҫула ҫӗршывра самбо ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Павел Иритков.